Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta than abangpi pen Moromi Phangchopi pensi birta nangpaklang pon ikpo. Pini pherangke pen ai pale birta arju pon pame sinang. Karbi Anglong ICDS klembangpi atum pen Diphu Club along mei kangni pon. Oh, dak pini nelitum Diphu Club along kachesong ik nangkok alamthe ke lapu lo. Nelitum aphan area nangkipipe ta arjuding ik olo, kapending do ikpik, ningkan kepho area si kapending iklo. Lapen ke nelitum aphan state government pen 2000 ta nangbat iklo, chuning pen. Seta non ako non achiklo pen ke thanpetji laso area ta la mane 2000 ta nangpithu thelo pusi kaningje thu. Lasi laso alam ajoine si pini dak nelitum Diphu Club along kachingrum nangkok lahelo alamthe ke. Nelitum ke kini ICDS, Anganwadi Association. Kepamo hai nangli ningje aphrang atum abangke te kene lo, aphrang atum along dodunde, non nanglitum akimi si cheseng lo. Oh, puta. Nelitum akimi si kacheseng. Neli halaso ahut ICDS along join jeleng. 2019 aningkan pen tho, mane 2009 aningkan pen, mane pini anta apan atum ke mane kam cheklemkle. Lasi pini nelitum akimi atum si kam cheklempo pusi akimi asong kachesong thusi, lasi dak pini meeting kachetong iklo. Ani nanglitum achiklo jonvang ko-an lo? Achiklo jonvang nelitum ke 4500, ako state government pen nangbat thulilo 2000, 6500 lo kelong. Chiklo jonthom jonphli bak dolo. Ako non so 2000 abangke state government atum nangchehang thudet, mane chepon thudet pusi kartulong. Lasi nelitum laso ajoine ta ethelo lata. Te la sang hai abang nangli apor apor nangli ma? Sang alam abangke lapulo, mane regular kali seta non ke nangkele ongchetlo. Aphrang pen pudam pulote non ke asapso regular chetlo. Aphrang ke ningkan isi pe phong ba phongni lason penak. Seta non abangke ningkan isi pen batai phli batai pho abangke nanglelo. Anpen feeding nangkele aphrang ke ong-o mene he. Seta non abangke kekom ya theke nelitum beneficiaries a list ateng si nangleji. Dhorok neli center along beneficiaries bang 30 pulote laso apharman ateng si nangle chodi. Mane adim bang private pulote so ateng. Mane adim bang 30 pulote halaso center a, mane beneficiaries a list aling. Lasi ke-ong kekom abangke dokok tahai. Seta non abang asapso regular chetlo, kele aphrang pen pudam pulote. Pini nanglitum kachetong ke All Karbi Anglong apharman. Oh, kalang iklo, All Karbi Anglong aphan lo nelitum kachetong ta, All Karbi Anglong lo project 12 an lo nelitum kachetong. Abangphu abangke do-i bang 200, abangke do-i bang 203 ke. Arnisi Howraghat apan atum ta do iklo, seta haladak ke pa-an chetongte pusi nelitum arjulong, neli jang meeting ma do iklo tema, seta bang an pen si karjulong. Mane nanglitum area kelongle pu chiklo jon ko-an lo lapen ningkan ko-an? Achiklo kali aningkan ha 2014 pen pining an non 21 an lo. Area longle adak adi kelong do seta, a gaps kedo ong nak area kelongle. Ningkan isi pen koson lo kipuji 12000 lason lo. Amat ningkan pho throk jongsi kelongle pulote nelitum ta so 12000 pangrum te penang an do ikji mati. Eson bak akam evangi nelitum honorarium le ke-ong-o kali. 4500 vet, ako nangbat thu 2000 hala ta nangthan thudet pulote nelitum kopilo kecholang. Kam keklem dam nangji ke arnivang, center ka-visit nangji arnivang nelitum. Home visit arnivang ketok kelang ke-ong. BA MA kaporhe atum athek ta suse kam keklem nang nelitum. Seta apoisa kelong ba achisovet pulote lasi neli through media CM sir aphan ta choningri ingtung je nelitum aphan ta council pen ta dorma nangpabat me lapen ke state government pen ta nangpabat nangji pusi kachoningri iklo. Today, Anganwadi workers ko-an do ni? Total Anganwadi workers ke all Karbi Anglong pulote 18,000 above do. Pini nanglitum chetong ke bang ko-an lo? Dak ke bang 200, bang 300 son si do ik chotji. Athema menmen si nelitum ta immediate mati. Ako bang thaithe dhorok isi a-block pen bang kep bang koi lason si chetong ik chot. Oh, do iklo. Nelitum akimi keseng along ke president ke Jitumoni Bordoloi, anpen secretary ke Nivedita Saikia Bora. La kimi asong amen kopi? Isivet lo, neli tangte hontha lo, ICDS he Anganwadi Association. Phuloni Hem Ronghang along Phuloni constituency lapen Langhin constituency, Howraghat constituency chingrumpet pen MAC office Place and Development Rally amei kangni pon. Council pen adon arat aphan kerap nangji pu thangta ta matha. Nelitum Karbi Autonomous Council, Team Karbi Anglong Internal adon tin Hemprek amen pen kithi atum aphan lakh pho pho bang pharo hini aphan itum nokpepi nokpepo pu atum aphan Team Karbi Anglong ahin pen itum kuti kep tangka rong nang don nang itum. Ladak nangtum nangtum Charchim along Dimasa chunprang atum bang phlikep ra isi aphan enderlo. Hala bang phlikep ra isi atum aphan ta lakh pho pho tangka nangtum pajirlo don nangtum. Lapen ke Dimasa aron pen Karbi, lapen Karbi pen Kuki aron ahut ok chunprang atum kachobor ajoine pen adai kavepin atum kithi Karbi atum aphan ta laso ningkan angbong nangtum lakh pho pho tangka Karbi Autonomous Council pen akejoi pi achiton pon nangtum. Don nangtum. Non ke penang kethe kere methang jongnyung kachipang atum. Je lason lamdon ke chokche. Elo atum ke palo arong arong dam pen rat amei pi kedo dam nangji ta. Don nangtum. Nangtum ador ke sondai apot. Nangtum ahirjume pen itum Karbi Anglong Autonomous Council itum MDC manlo, EM manlo, CEM manlo, MLA manlo, MP manlo. Nangtum ahirjume don nangtum. Nangtum nangcherap, nangcherap kedo nang ave nangtum hai he don nangtum. Nangtum rat, rat aphan keklem ajakong nangtum nangpilo don nangtum. Nangtum constituency angkang lo kachingthur amoi sisi pen keklem aphan nangtum nelitum aphan ahirjume nangpilo, nangtum vote nangpilo don nangtum. Lasi nangtum nangtum lo. স্বাৰ্থত আমি ৰাজ্যৰ ওচৰত অনুৰোধ কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি হোৱাৰ লগে লগে আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম লগত কাৰ্বি আংলং শান্তি হোৱাৰ লগে লগে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকৰ সংস্থাপন হ'ব। গতিকে কাৰ্বি আংলং আমি স্থায়ী শান্তি লাগে, কাৰ্বি আংলঙৰ পাৰ্মানেণ্ট পিচ লাগে। সেইকাৰণে আমি ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ যে এছাম লোকক যিটো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, সেই অপপ্ৰচাৰ সমালোচনাবিলাকক ৰাইজৰ লগত আমি ভালকৈ বুজাই দিছোঁ, যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি হ'লেহে আমি উন্নয়নমূলক কামবিলাক আগবাঢ়িব পাৰিম। আজি আপোনালোকক চাওক যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে বিত্তমন্ত্ৰী থাকোঁতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক স্পৰ্টছ কালচাৰত আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত 10 কোটি, 10 কোটি কৰি তেখেতে নিজৰ মানে বিত্ত পুঁজিৰ পৰা তেখেতক দিয়া হৈছে। গতিকে তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু সেই আঁচনি আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টি আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। তেখেতে নিজে আহি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু এতিয়া আমি উদ্বোধন কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ অকল স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স নহয়, বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, যে আমাৰ গেষ্ট হাউচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, আমি গৃহৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ট্ৰেইন ষ্টেচনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এই চাৰিটা বছৰত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ আহি আছে। টিম কাৰ্বি আংলঙে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে কি কি, কি উপহাৰ দিছে, সেই গোটেইখিনি আমি ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ। যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ আগন্তুক দিনত আমি যাতে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকত কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা MAC সমষ্টিত সমান হিচাপে আমি লৈ যাবৰ কাৰণে আমি Karbi pen Dimasa aron ahut bang 17 apran kedam atum aphan Langmili arat atum pen kachikimo. Kedo abangphu bangphi atum aphan bang 17. Dak bang 17 bodi. Bang 17 abangphu bangphi atum aphan apran damnanglo laso pirthe pen. Lasi halaso abangphu bangphi atum aphan okchun pran atum apran arnutdetlo. Laso apran karmut ajoine pen, adai kavepin pen kethinang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap thangnat ta avelang. Lasi neli matha mathasi Hemprek kehang ahut kachesong ahut nokbepi nokbepo atum kethinang laso pirthe pen, adai avepin pen kethinang lapen ke Hemprek amen pensi kethi alanglitum, jongjung pen keso ke-un-edet le kali, Hemprek amen pen kethinang abangphu bangpi atum aphan nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho pho kejoi pilo don manglitum. Lasi lason tho thakthak si Karbi pen Dimasa aron ahut Charchim along ke bang phlikre isi atum aphan lakh pho pho tangka neli kachechak ateng pen thailo don manglitum. Lasi dak Langmili havar apran kedam nang atum, adai avepin pen kedam nang atum, nokbepi nokbepo atum aphan tame nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum aphan lakh pho pho atangka laso ningkan angbong nanglitum aphan nangpiponpo pusi nangtum aphan waida klarsa pen pachinilo don manglitum. Amei lo kechipon pon ke bangkre throksi alangtum adai avepin bihek oso pen ha, saru sarhang, alangtum pangthek thekthe atum nopak pen kethu, hili pen ke-ap, me kephin pen chenglok, pirthe ladak bangkre throksi adai kavepin atum aphan, alangtum pangthek thekthe atum adai enpondetlo. Lasi la bangkre throksi aphan pini itum pedap baijintar kep apor itum milur methek kaiponsi program chengponlo. Kali la, nanglitum la chikimo hedi, pining pen botai ko-an, ko-an an? Pining an ke nelitum ingdeng krethrok an le-lo. Laso pini kechikimo pon alam ke ha 2005 pen vangmo pining ke ingdeng krethrok an le-lo. La kedamtang sitame nelitum asai deng pon bongbong. Lapu vangbom sitame nelitum along pini an melang CM nangchetongdun ke kedamtang ko-an council nangchari abang dolo, EM nelitum nangchetongdunde, EM ke alam lo, arleng kethe atum sitame nangchetongdunde, pini alangli kevang abang ke nelitum Langmili Black Day Observation Committee ahin pen alangliphan nelitum kurvangthu pajirlo. Karkok Higher Secondary School along CEM Tuliram Ronghang arideng pen akimi school abuilding kangpupon. CEM ছাৰে এই বিল্ডিংটো, মানে এক্সামিনেশ্যন হলটো 2018 চনত প্ৰথমৰ উদ্বোধন কৰিছিল, তাৰপিছতে কনষ্ট্ৰাকশ্যন আৰম্ভ কৰিছিল। সেই কনষ্ট্ৰাকশ্যন আৰম্ভ কৰাৰ আজি CEM ছাৰে নিজে আহি এই বিল্ডিংটো, এক্সামিনেশ্যন হলটো আজি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিবলৈ আহিছে। আমি এই ইনগ্ৰেশ্যন কৰি অহাৰ কাৰণে আমি বহুত সুখী হৈছোঁ। আৰু আমাৰ बीजेपी आप पर नया कानून कर रही है। Article 244 Koilamati Market along pen Karbi Anglong Congress Committee atum pen tour program amei kangni pon. Kehai ponji aphan nangtum ning chethe pon do ma? Rat atum already chini tanglo, BJP asorkar heno meme, khei lapen dhormo apolitics si pathuchot, lapen kadokave democracy jitu hongbidhan aron kekroikre party, lapen alangtum nahok le election rem pusitame rat apoisa kechubirti kechonghu apoisa pensi pu pini MAC punon, MLA punon, MP punon, lahai ta kejor kenamlo, lasi lahai abang ington nangji. Democratic system along rat atum kangvai jitu atengsi pado pen sorkar chari long nangji. Lapen ladak ta kehai hede nangji alam ase ave. Jodi ladak sitame duita MAC constituency abang kehai MLA sitame. Lapen anparta kerem adim sitame asapso achichi achechap haru isi hini pensi kerem. Si ning thelo, non do abang ke Bokajan LA pa abang ke kekom nai sitame pho kehaiji pusi itum ning. TK News pen pini abirta pu-ansi kangton iklo, kardom.